Cymraeg, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. I mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd I fforio o gwmpas sut I newid y resolution neu'r addatrysiad o'r sgrin I mewn yn yr amgylchiad cefnderfyn weithrededd Linux hwn. Rydw yn defnyddio y dosbarthiad gyda'r enw debuan, D-E-B-U-A-N, ac hefyd anglyn ar yr amgylchiad deathfreak, rydw yn defnyddio yr X11 neu'r X11. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae'r bethau yn edrych yn weddol fawr ar y sgrin fan yma. Felly, sut I osodiadu yr amgylchiad deathfreak hwn fel y gallwy fi defnyddio y sgrin gyda'r addatrysiad sydd yn weddol fwy wethiadwy. Ac efo hwn, mae'n rhaid I ni I defnyddio terfynach. Felly, yn arferol, os ydyn eisiau I gwneud unrhyw gosodiad I mewn yn yr gyfer Linux, ydw yn defnyddio terfynach. Felly, I ddwyn I fyny terfynach yn arferol rydyn yn pwyso ar y botwmau Ctrl-Alt-T neu rheol symud T. Neu hefyd rydyn gallu pwyso ar y botwmau Alt-F2 neu symud F2 I arddangos yr cyfledwr ar gyfer y cymwysiad fan yma, ac felly rydyn gallu debio mewn ar gair terminal fel hwn ac wedyn dewis terfynach rydyn eisiau I redeg fel hwn. A felly, yn gyntaf, ac rhaid I ni I dod o hyd o'r enw o'r arddangosfa neu'r enw o'r monitor. Felly, sut I wneud hynny, rydyn yn redeg y cyrchymyn X11 fel hwn, gyda'r diwylliad namin Q fel hwn, ac fan yma mae gyda ni yr gwybodaeth sydd yn anglyn ar yr arddangosfedd ar yr cyfrifiad hwn, ac wedyn os ydych ar y brig, mae gyda ni fan yma yr llinell sy'n dechrau gyda'r llythrennau B ac A, ac wedyn cyswllt nod 1. Felly, wedyn ar y ochr, mae gyda ni y gair connected, neu gysylltwyd. Felly mae'r hwn yn arddangos I ni, mae gyda ni dim ond yr un arddangosfa sydd wedi cael ei gysylltu gyda'r cyfrifiad weithrededd, yr un gyda'r enw. Felly dyma'r enw allweddol yn ein gefn ni. Ac wedyn nesaf ar y ochr i'r gair connected, mae gyda ni yr addatrysiad gyfredol sydd yn dweud mae'r hwnnw yr 1094 alled ac wedyn 768 ar yr uchder. Ac wedyn, dyma'r addatrysiad sydd yn weddol llai, dyma'r rheswm pam mae'r bethau yn edrych am o fawr ar y foment ar y sgrin fan yma. Felly, beth dwi'n eisiau yw I gosodadu hwn I fod yn weddol fwy fel a gallont y bethau yn edrych yn llai ar y sgrin. Felly, yr addatrysiad dwi'n eisiau I cymwyso i'r arddangosfa'r V-A-1 yw'r 1920 a lled gyda'r 1080 ar uchder. Felly, sut I dod I hyd o gosodiad ac efo hwn, mae'n rhaid I ni I rhedeg y cyrchymyn arall gyda'r enw XVT fel hwn, a wedyn benbynnu fel parametr yr uchder ac hefyd y lled o'r addatrysiad rydyn eisiau, sef alled mae ac yn rhaid I ni I ambenodi 1920 alled ac wedyn ar uchder 1080 fel hwn. A dyma'r gosodiad rydyn eisiau I gymysio llinell union yn y allbennod hwn sydd yn dechrau gyda'r gair mode line fel hwn. Felly, sut I cymysio y gosodiad hwn i'r arddangosfa V-A-1 yn gyntaf mae rhaid I ni redeg yr
gorchymyn pseudo i hyfoddiannu yr gorchymyn hwn i redeg fel yr defnyddwr o greddyn, ac wedyn gorchymyn extrander fel hwn, ac wedyn mae rhaid i ni i ambenodi y parameter new mode, sef i creu y mod newydd gyda'r gosodiad hwn. Wedyn ar gyfer y gosodiad hwn, yn gallu copio ac wedyn i lido gweddill o'r llinell fan yma, fel hwn. Copio ac wedyn i'w glido fel hwn. Ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. Ac wedyn nawr, os ydyn rhedeg yr gorchymyn extrander na mynd unwaith eto, nawr mae'r modd newydd yn arddangos ar y gwelod o'r allbeniad hwn. Ac wedyn ar gyfer y cam nesaf, mae'n rhaid i ni i cymwysio y gosodiad hwn, sef mae'n rhaid i ni unwaith eto i rhedeg yr gorchymyn pseudo ac wedyn extrander. Ac wedyn nawr ar gyfer y parameter, mae'n rhaid i ni i ambenodi na mynd mawr i ychwanegu neu i cymwysio yr gosodiad hwn i'r arddangosfa, sef fi eg a gysylltnod 1. Ac wedyn mae'n rhaid i ambenodi yr enw o'r gosodiad hwn, sef union yn y dwbl dyfynod dyma'r enw hwn. Felly mae'n gallu copio hynny, ac wedyn union yn y dwbl dyfynod i'w glido mewn fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Nawr, os ydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn extrander na mynd Q, nawr mae'r gosodiad hwn yn arddangos neu yn cael ei rhestru dan yr arddangosfa gyda'r enw fi eg a gysylltnod 1. Ac wedyn nawr, os ydyn eisiau i pwysio yr atddatrysiad hwn i'r sgrin fan yma yn gyfredol, ydyn gallu gwneud hyn yn dau bodd. Yn gyntaf, ydyn gallu rhedeg hwn fel gorchymyn union yn y terfynech, sef ydyn gallu rhedeg y gorchymyn extrander, ac wedyn na mynd output neu allbyniad, a wedyn yr enw o'r arddangosfa, sef fi eg a gysylltnod 1, ac wedyn parameter arall, sef i ambenodi yr modd gyda'r parameter na mynd mode neu modd, ac wedyn yr enw o gosodiad neu modd, sef 09 20 x, ac wedyn 0 dim 8 dim, ac wedyn tair llall 60.00 dwbl dyfnod, ac wedyn nawr os yn pwyso ar botwm dodiad, nawr mae gyda ni sgrin newydd sydd yn edrych yn cymharol yn llai oherwydd nawr yn defnyddio yr atddatrysiad newydd, sef gyda'r 1920 o bicselau ar lled a gyda'r 1080 o bicselau ar uchder. Felly, gwybryllaeth i gyderach ynglyn ar y ddau fodd i cymwysio yr atddatrysiad hwn, beth ydy'r ail fodd. Felly ar gyfer hwn, yn gallu mochreuo i'r gosodiadau. Enghraifft, yn gallu dewis o diwylliant yma, gosodiadau, ac wedyn yn gallu dewis yr display neu arddangosfa, ac wedyn nawr yn gallu newid yr atddatrysiad fan yma trwy'r rhyngwyneb defnyddwr, sef os ydyn eisiau i dachwelyd i'r atddatrysiad o blaen, sef 1024 ar lled ac 768 ar uchder, ydyn gallu pwyso ar hwnnw, ac wedyn clicio ar y botwm i'w cymwysio fel hwn. Nawr mae gyda ni yr atddatrysiad o blaen, ac wedyn yna un modd os ydyn eisiau i dachwelyd i'r atddatrysiad newydd, sef 1920 ar lled ac 1080 ar uchder, ydyn gallu dewis hwn fel hwn, ac wedyn clicio ar y botwm fan yma i'w cymwysio fel hwn, a dyna'r atddatrysiad wedi ychwanegu yn newydd i'r cyfrifiadur wyddodaeth hwn. Ond
Y cwestiwn allweddol yw, a bydd yr cefngrefn wledydd yn cadw yr adroddiad hwn os ydyn ni i algychwyn cyfrifiadur, felly cawn ni'n gweld os ydyn enghraifft clicio ar y botwm i cael y ffenestr hwn, ac wedyn mae dal oddi wrth y terfynell nawr ydyn ni'n gallu llofnodi mas o'r ymgylchedd derbyn hwn, ac wedyn ydyn ni'n gallu dechrau cyfrifiadur hefyd fel hwn. Felly nawr, ar ôl yr cychwyniad o'r cyfrifiadur, fel gallwch chi gweld, mae'r sgrin wedi dychwelyd i'r adroddiad llai o'r blaen, a rydyn wedi colli yr adroddiad newydd, sef 1920 alled ac 1980 ar uchder. Felly os ydyn rhedeg yr terfynell drwy'r enghraifft pwyso ar y botwm Alt F2 neu symud F2 ac wedyn mynfynnu gar yr terminal fel hwn i rhedeg y terfynell. Nawr os ydyn yn rhedeg unwaith eto y gorchymyn X11 namin Q, felly nawr mae hwn yn addangos i ni ydyn hefyd wedi colli yr modd newydd sef 1920 alled ac 1980 ar uchder. Felly, sut ydyn ni gallu gosodadu y cyfrifiadur wledydd hwn fel prwfro ydyn yn dechrau neu algychwyn yr cyfrifiadur, ydyn yn gallu dychwelyd i'r adroddiad wedi penodi o'r blaen. Felly, ar ôl ambell o'r achwiliad, beth ydyn yn darlledwr yw, os ydyn yn defnyddio yr cefngrefn wledydd sydd yn defnyddio cefngrefn X11 neu X11, ydyn yn gallu gosodadu yr X11 i cymwysio yr gosodadau hyn cyn dechrau yr amgylchiad ar gyfer y desfrig. Felly sut yn gwneud hynny? Yn gyntaf mae angen rhaid i ni i mochio i'r pregall perthnasol, sef ETC neu TX, a wedyn X11 fel hwn. Ac wedyn union yn y pregall hon, mae gyda ni pregall arall gyda'r enw xog.conf.d, ac wedyn os ydyn ymwachio yno fe fel hwn, felly ar y foment mae'r pregall hon yn wag. Os ydyn eisiau i cymwysio gosodadau ar gyfer y adroddiad, a newydd ydyn gallu gwneud hyn drwy'r creu yr ffeil sydd yn rhedeg cyn yr dechreuad o'r amgylchiad desfrig drwy'r enghraifft creu y ffeil newydd. Fan yma ydyn yn defnyddio yr adolygydd gyda'r enw VI, ac wedyn ydyn gallu galw y ffeil newydd hwn test fel hwn, ac wedyn rhoi dyddiad heddiw, sef 2026 mis Gorffennaf yr 15 ar 20, ac wedyn ydyn gallu rhoi yr oldodiad i'r ffeil hwn .conf neu configuration neu gosodiad. Ac wedyn mewn yn y ffeil hwn, mae angen rhaid i ni i creu yr adran ar gyfer X11 neu X11 gyda'r enw section neu adran gyda'r prif lythren S ar y dechreuad, a wedyn i derbynnu yr adran hwn, mae angen rhaid i ni i defnyddio yr allwedd air end section fel hwn, gyda'r prif lythren E ar gyfer end ac hefyd y prif lythren S ar gyfer section, ac mewn yn yr adran hwn ydyn yn gallu ambenodi yr parametre ar gyfer yr gosodiad hwn, sef yn gyntaf mae angen rhaid i ni i roi yr hunaniaeth ar gyfer yr device neu arddangosfa, ac ar gyfer hwn mae angen rhaid i ni i defnyddio yr allwedd air identifier, ac wedyn i roi yr enw o'r arddangosfa, sef VXA cyswllt 1, ac wedyn ar ôl hynny mae angen rhaid i ni i
rhoi y gweddill o'r gosodiad ar gyfer yr arddangosfa newydd, ond yn gyntaf, os ydyn eisiau i ysgrifennu ar fel hwn union yn y bregall hwn, mae angen rhaid i ni i dod i hyd o'r caniatadau yn angenrheidiol. Felly, ar gyfer hwn, mae angen rhaid i ni i newid defnyddiwr i'r defnyddiwr gyredyn. Felly, dwi'n gallu gwneud hyn trwy defnyddio gorchymyn am SU ac wedyn root fel hwn. Ac wedyn nawr, os ydyn yn adolygu y ffel unwaith eto fel o'r blaen. Ac wedyn rhoi y tagiau ar gyfer y dechreuad ac wedyn yr terfyn o'r adran hwn. Ac wedyn, os ydyn nawr yn rhoi yr hunaniaeth ar gyfer yr arddangosfa, sef B1, ac wedyn ar gyfer gosodiad ar gyfer yr arddangosfa neu adrodrisiad hwn, ac wedyn nawr os ydyn unwaith eto rhedeg y gorchymyn XVT ac wedyn am benodi lled sef 1920 o pixelau ar lled ac wedyn ar gyfer uchder 1080 o pixelau ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Nawr dyma'r gosodiad hwn sydd yn dechrau gyda'r gar mode line ac wedyn os ydyn yn copio hynny ac wedyn i'w gludo mewn fan yma o hwn, dyma'r gosodiad. Ac wedyn i dweud neu i hyfforddiannu i'r X11 mae'r modd adroddiad hwn a modd gwell i ni i'w defnyddio. Mae'n rhaid i ni i felly benodi yr tag arall gyda'r arwydd option ac wedyn union yn y dybwyddiad preferred mode neu'r modd ffafrwyd gyda ni i fod yr hwn fan yma. Felly yn gallu copio yr enw hwn o'r adroddiad union yn y dybwyddiad a wedyn i'w gludo mewn. Ac wedyn hefyd, beth sy'n hollbwysig i ni yw i benodi yr enw o'r adran hwn. Mae angen rhaid i ni i rybuddio i fod yn hynod o'r ofalus union yn yr fel hwn pan ydyn yn eisiau i newid unrhyw beth gysylltiedig gyda'r X11 neu X11. Oherwydd mae'r holl ymgylchad desfrig yn dibynnu ar yr X11 neu'r cefngrefn i arddangos yr ymgylchiad ar gyfer y rhwngwyneb defnyddiwr sydd yn dibynnu neu yn seiliedig ar X11 os mae gyda unrhyw gwall. Felly gallai hynny yn atal yr swyddogaeth i arddangos rhwngwyneb ac felly bydd hynny yn achosi yn hynod o trafrethion. Felly, unwaith eto mae rhaid i ni i rybuddio i fod yn hynod o ofalus pan ydyn yn gwneud unrhyw beth sydd yn gysylltiedig gyda'r cefngrefn ar gyfer yr arddangosfa sef yr X11. Felly nawr, os ydyn yn ychydig y fel hwn, ac wedyn am y dal, ac wedyn nawr, ydyn yn gallu cychwyn cyfrifiadur ac awn ni'n gweld beth sy'n digwydd ynglyn â'r adroddiad o'r sgrin. Dwi'n mynd i cicio ar dewisiad i loffnodi mas ac wedyn i dechrau fel hwn. Felly nawr mae'r cyfrifiadur wedi cychwyn ac hefyd mae'r bethau yn edrych yn addawol a felly fel ydych chi'n gweld mae'r ffont neu'r llythrennau yn edrych yn llai nawr ac mae popeth nawr yn arddangos yn llai gyda'r adroddiad sydd yn fwy cyfathas ar gyfer i. Enghraifft, os dwi'n pwyso ar y botwm Alt F2 neu symud F2 a wedyn teipio mewn yr terfyn nall ac wedyn dechrau y terfyn nall fan yma. Felly nawr mae bethau yn edrych yn fwy weithiadwy ar gyfer i. Felly,
Dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadwch gan saff yn iach a hwyl.